Салам-маршалла ду телехьовсархошка. Вай тахана юха а топонимийн темехь къамел дийр ду. Хьалха дӀаяханчу передачехь къамел дира вай топонимийн, йовш йолчу топонимийн дола дар хьокъехь. Вай элира, топонимийн кхолла а ло, топонимийн яха а еха, топонимаш бохург ду-кх иза, географически оцу меттигийн цӀераш. Кхолла а ло уьш, яха а еха уьш, яла а ле уьш аьлла. Ткъа оцу топонимийн, географически цӀерийн ялара шайн-шайн некъаш ду, хӀаллакьхуьлу уьш, юкъара дӀайовлу уьш. ТӀаккха дахар къизалло цхьацца хийцамаш бо, Ӏаткъамаш хуьлу, Ӏаламехь Ӏаткъамаш хуьлу, Ӏаламехь хийцамаш хуьлу, цӀе йолуш долу дитт хуьлийла иза, я боьлка хуьлийла иза, я хьун хуьлийла иза, якъалой а, хедайой а, тӀаккха орамашций бух йоккхий, цига ялташ де, мохк мукъабоккхий а, муха делахь цхьацца бахьанашца дӀайовлу уьш юкъара. Ткъа шен лаамехь дахар цхьа Ӏалам цхьа къизалла Ӏаьткъина, хӀаллакьхуьлуш йолу топоним и шатайпа хӀума ду. Масала, хӀинца вай дуьйцур ду и топонимийн ларъяран некъех цхьаъ бар-кх, хӀинца хӀара вайна гуш болу, хӀара юххехь болу, хӀара хьамц ларбар а, хӀокхунна дола дар а, хӀара Кхарачой Зеламха махкахь вевзаш волу Кхарачой Зеламхийн ден ГушмацӀин цӀарах хьамц бу хӀара. Гушмазукъин хьамц олуш, тхан дедегара дуьйна суна дуьххьара хезна а бу, хӀетахь дуьйна хӀокху махкахь и цӀе йоккхуш хьамц бу хӀара. ТӀаккха Кхарачой Зеламха иштта тӀехьа чохь Эламирзин шовда олуш, хӀокху махкахь цӀе яхана доккха шовда ду, шийла шовда а ду иза. Иза цигара дӀа биргӀанаш чухула дӀадигна, тхан юьртахь, ТӀурдиготарахь, ах юьртахь дезар оьцуш, тахана хӀора кертахь ду и шовда. Иза тӀехьа чохь кӀорга Ӏин ду, берд болуш, шине агӀор тӀекхевдина яккхий кӀорга хьаннаш йолуш меттиг ю. Эццахь хӀокху юьртарчу нахана тӀе а вуссуш, цара дола а деш, цара хьошалла а деш, къайлаволуш, Зеламхин бун хилла эццахь бохуш дуьйцура. ТӀаккха цигахь Зеламха волчу хенахь, муха делахь, шен кӀантана хьашт дезарна тӀегӀерташ, я Ишхой юьртахь цуьнан ненахой хиллера бехаш, царна тӀе дӀасалелаш, кхузахь саца а соцуш, кхузахь ламаз а деш, кхузахь шен говр яжош, садоӀуш, хӀокху хьамса кӀелахь Гушмазукъас хан йоккхуш хиллера бохуш дуьйцура тхан баккхийчара. ХӀара хьамс иштта цӀе а йолуш, ГушмацӀа мила ву, цуьнан цӀарах и хьамс хӀунда бу аьлча, Зеламхийн цӀар тӀе а, цуьнан некъа тӀе а долуш, Зеламха мила хилла, цуьнан хӀун дахаран некъ хилла, иза дийца а дезаш, истори цхьа агӀо, цхьа кийсак, иштта яхош, шена чохь, шен цӀарца лаьттина хьамс бу хӀара. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, хӀинца дукха хан йоццуш вайна тӀебеана болчу хӀокху къизачу балано, тӀамо дукха хӀума хийцина вай, дукха хӀума хӀаллакдина вай, аьтта. Иштта оцу юккъехь хӀора хьамс балар хилира хӀокхунна, хӀаллакьхилира хӀара. Оцу буххе орамашка оьккхуш йолу и снаряд, и кхетта, доккха ор а доккхуш, хӀаллакьхилла дӀабаьллера хӀара. Юха кхузахь Хьаьжин шовда меттахӀоттош, тодеш, цигахь белхаш беш Асланбек волуш, кхуза дехьа-сехьа волуш, суна а хӀара гинера, цхьа маргӀал даьллера кху тӀе, сан шиъ-кхоъ маргӀал даьллера. Юха аса а элира цуьнга, иштта и маргӀал даьллера, сиха оцу гонах бежано кхаьллана дӀадаккхале, керт тасий хӀума дей, хӀума дейша аьлла. Цо дукха чехка, биргӀанаш а юхуш, аьчка телий, сетка и керт тосуш, тобира хӀара. ХӀинца вайна ма-гарра, хӀо шина шарахь, кхаа шарахь, иштта хаза дегӀ даьккхина, тӀе хьаьмсаш а латийна, стом а латийна, доккха дитт хилла дӀахӀоьттина хӀара. ХӀинца хӀара ГушмуцӀин хьамс баха бисна хӀара, хӀара топоним иштта маьӀне а ю, хӀо юьртарчу нахана мехала а ю иза. ТӀаккха и ларъяр а, тӀаккха и ехаш хилийтар тхайн декхарех а лерина, иштта хӀокхунна бала кхаьчна долчу адамаша, тӀаккха иштта дола динера. Юха вай хьехош болчу хӀокху боламехь, тӀаккха Асланбек кхуза а кхаьчча, хӀокхунна а куьг а Ӏоттина, иштта хӀума дина, хӀара го бина веанчунна, тӀаккха сурт даккха луучунна, кхокхунна истори йовза хьахо лууш волчунна, охьахаа иштта хӀара гӀант ду кхузахь дина. ТӀаккха топонимийн хӀаллакьхилар шен-шен некъаш ду, тӀаккха и ларъяр а, цуьнан дола дар а, и ехаш хилийтар а шен-шен некъаш ду. Церах цхьа некъ, цхьа кхоллам а хилла, ларъелла, Ӏалашъелла, яха йисина топоним ю хӀара. Топонимаш ехаш хилийтар, уьш я ца яйта церан дола дар хьокъехь къамел дара вай дӀахьош дерг. ТӀаккха и санна бинчу белхех болх бу, гӀуллакх ду кхузахь динарг. ХӀокху меттигах Сайхин шовда олу ТӀурдиготарчу наха. ТӀаккха гӀансолчу Ӏаллар вай гонахара ярташна довза а девзаш, тӀаккха адам дехьа-сехьа долучу хенахь садаӀа, машен йила оле чу а доьрзуш меттиг ю хӀара. ХӀара дукха хенахь дуьйна суна а евзина меттиг ю, Сайха бохуш верг, оцу ТӀуртӀий тӀаьхьенах стаг ву иза, кхузахь ирзо а даьккхина, мохк а баьккхина, кхузахь бехаш, ялташ а дуьйш лелачу хенахь, шайна шовда деза дела, малхи а деза дела, хьашт дезарна и оьшуш дела, шовда даьккхина, оцу стеган цӀарах ду хӀара шовда, Сайха бохуш стаг хилла иза, Сайхин хи олу хьуна, я Сайхин шовда а олу. ТӀаккха хӀинца вай дийцина долу и Хьаьжой шовда 200 метр иштта лакхахь ду и. Хила там бу цхьана оран тӀера, цхьана пхона тӀера хьадогӀуш хила мега хӀара хиш. Амма хӀара доккха догӀуш хаза шовда ду, суна девзачу хьанна, хӀо 50, 60 шарахь иштта догӀуш шовда а ду хӀара. Топоним я новкъа яьллера, хӀара яла герга яханера бохуш дирши, хӀара меттигаш текхаш меттигаш ю хӀорш, латта текха, буьйда меттигаш ю, хьаннашца ю хӀорш. ТӀаккха тӀом болчу хенахь цхьацца тӀеэцначу хӀумаша новкъарло йина, дохийна, масийттаза юха меттахӀоттийна ду хӀара шовда. ТӀаккха тхан деда волчу хенахь уьш говрашций бахка а богӀий, ворхӀ-бархӀ, иттех стаг ван а вогӀий, хӀинца вайна гуш йолу и дечиг ной. И нойш йора, тӀаккха хӀо чухула хӀинца тахана дукха хьолахь даьхний лела, даьхний ду дежаш лелаш. Царна хиш мала, царна хьагаллийна томан бохуш, вовшахтоьхна дола деш ду хӀара шовда. ДӀа и догӀу еана ной ю, аьчка ной ю иза, иза йоккха ной ю, иза хӀинца кеста дӀа а йиллина, хӀо чу хи лоцур ду, даьхна хӀара дуккха бажа тӀебеаш, ца тоьа хӀара мала. Цундела хӀо меттиге иштта дола дар, хӀоранна декхар ду, хӀоранна тӀаьхьа ду иза. ТӀаккха хӀора шен-шен ка долуш, шен-шен таро, аьтто йолуш, шен-шен дог-ойла йолуш хуьлу, цундела цуьнга хьаьжжина, хӀо меттиге дола а деш, хӀара топонимаш я а ца яйта. ХӀаргара Ӏаламера хуьлуш болу пайда, иза халкъан адаман дезарехьа а берзо, арадаьккхинчу гӀуллакх тӀехь, оцу боламехь вовшахтоьхна, дика харж еш, го а тобеш, тодина иштта шовда ду-кх, Сайхин хи аьлла, и топоним, и цӀе хӀинца хӀокху сахьта йоккхуш ю кхокху шовдана. Иштта схьаэца мала даима а хьа а догӀуш, деши санна цӀена ду. ХӀара цхьацца лаборатореш дӀаделла, талламаш а байтина хӀо хин. ТӀаккха совнаха зуламе ашанаш яц кхуьнца, чайна а, мала а чӀогӀа, ахь боху ца боху, чӀогӀа дан дегӀан дай а долуш, чӀогӀа беркате шовда а ду хӀара. Наха, арен тӀера наха бахка а боху кхузара, шайн цхьацца хьегӀий чохь дахьа а хьо хӀара шайн мала а, цомгучун мело а бохуш. ТӀаккха ас сайца «Турти хутор зажигает звёзды» боху цхьана киншки тӀехь, хӀо шовданехь хилла цхьа гӀуллакх ду ас дийцина, хӀара шовда а хестош, хӀара а дуьйцуш. Иштта дуккха дийца, деша хӀума ду-кх хӀо шовданах лаьцна. Дала беркате дойла хьо. Хьо даьккхинчу Дала сагӀа а дойла-кх хьо. Дала аьхна, дарбане а дойла-кх хьо. ХӀара меттиг а топоним ю, хӀара ТӀуртӀий кӀотар топоними юкъахь дӀаяздина ю хӀара Сулейманов «Топонимы Чечни» киншки тӀехь елла ю хӀокхунна цӀе. ХӀинца оха керла хӀоттош йолчу топоними юкъа а яхийтина, хӀокхунах Дойна-Чурт олу хӀо махкахь де евзаш болчу наха. Дойна бохург кагделла, дуьйна бохург ду иза. Ткъа Дойна-Чурт хӀунда аьлла и топоним кхолла а муха елла, тӀаккха цуьнан яхар кхоллам муха хилла оцу топоним? ТӀаккха вай элира топоним яла ца ялийта, хӀаллак ца хилийта, юкъара дӀа ца ялийта, ларъяр некъаш довзуьйтур ду аьлла. ТӀаккха иштта хӀокхунна ларъялар муха хилар аьлла, цуьнах доцца эр ду ас. ХӀара ИбрахӀим йоӀ хилла хӀара, Мадага ИбрахӀим йоӀ Хьалимат хилла хӀара, сан деден йиша хилла иза, Джунайд йиша. ТӀаккха иза Девлатбий-кӀотар Иммирзин кертахь ехаш хилла. Иммирза а, цуьнан ваша а цхьаъ-шиъ шо хьалха лаьцна дӀавигна хилла. ТӀаккха 1897-чу шарахь зачистки аьлла йолчу оцу распоряженица, Сталин бӀо хӀо махка баьржинчу хенахь, тӀаккха обаргийн кхерч бу, обаргийн доьзал бу, Иммирзех йисина хӀусамнана, тӀаккха цуьнан вешин зуда Усамат. И шиъ лаьцна дӀайигна. ТӀаккха сесана НКВД отделера бахка а баьхкина, обыск йина, топ карийна шайна аьлла, къайлаха царна шаьш кӀел а кхоьссина, топ хьа а эцна, оцу тӀехь бехке а йина, и ши зуда лаьцна Сибрех дӀайигнера. ТӀаккха уьш Архангельский областе царна лагере кхаьччий хиъна, тӀаккха сан деда Джунайда шен йишина тӀехь ладогӀа. Ваха кечвеллера, ткъа хӀокху юьртахь Юни ШаӀрани бохуш, тхан деден доттагӀа вара. И ШаӀрани, и ша ца вахуьйтуш, шиъ цхьаьний цига а вахана, оцу йишица цхьаьний а кхетта, цуьнца къамелаш а дина, и шиъ араваьллачул тӀаьхьа шен лагере юха дӀа чу юьгуш хиллера Хьалимат. Ткъа шен вешина тӀехь бӀаьрг тоха ша аьлла юха йирзинчохь, и ца магийтина болчу конвоирша тоьпе баххаш тоьхна, яла охьайожийна хиллера иза. И ца гӀоттуш, йисинчохь ийша а йисуш, цара теттина, Ӏоьттина, эццара бух ваьккхина, сан деда цӀа вар нисделла. ХӀетахь бӀаьргара пха а иккхина, хӀоьттина цӀий хӀара ду шуна шен бохуш, бӀаьргахь цӀелла а йолуш, иштта гойтуш велира дада. Иштта къиза йигга, къиза хӀаллакйина зуда ю хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа ши-кхо шо даьлча, и Усамат бохург цуьнан кхин ю иза, и цӀа еана. Хьалимат цигахь дӀакхелхина, дӀайоллар, ерзор цуьнан муха хилла ца хаьара цунна. ТӀаккха шена и шийла кхаъ кхаччул тӀаьхьа дадас кхузахь, тӀаккха Гезло эвла, Ӏалра эвла, ЦӀоьнтара гӀоьрдала хьала адам дӀасалелаш болу боккха некъ бара хӀара. ХӀокху некъа йистехь чурт духуш Ӏедал хилла-кх вай, тӀаккха доӀа дайта, Деле гечдар дехийта. Иштта оцу хормехь хӀокхе чурт доьгӀира. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан ялале, вай махках даьхна Сибрех дӀадигчул тӀаьхьа хӀокху махка баьхкинчу, вай кхайкхаза баьхкинчу дайша шайн герзаш а детташ, тӀаккха вукъу а тӀехь лела а деш, кагйина ду хӀара чурт. Цундела олуш ду хӀокхунах дойна чурт. ТӀаккха Сибрехара цӀа бирзинчул тӀаьхьа дада гуттар а чехка хӀокху хьавеана бахара хӀокху чурте бӀаьрг тоха. ТӀаккха и буьхьиг цуьнан, буьххье дакъа кара ца дича, хьаннашкахула, тогӀешкахула лоьхха цо иза. ТӀаккха ло хьуьнан чохь цхьа шовданехь тӀулгаш юккъехь иштта тӀеваха, чувала, меттиг тоеш, оцу тӀулгаш юккъехь карийнера цунна и чурт, Ӏаьрба йоза а яздина лоьхна долу чурт. Иштта схьа а деана, тӀаккха аьчка чӀораш а лоьцуш, телаш а хьийзош, чӀагӀдина юха тӀедиллинера цо, юха а аьххар мича баха хаац, и бухь юха байкха цуьнан, кара ца биъи. ТӀаккха юха Асланбека тхан юьртара, тхан йиша-веший хьалхарчу нехан Ӏедало хӀаллакбина, тӀамехь белла, докъаза байна, хӀаллакьхилла болчу нахана цӀарца а, хӀоранна а цхьа чарташ дуьйхуш цхьа хӀума долийнера цо. Иштта хӀокху Хьалиматна а иштта чурт духур дара-кх аьлла, кхузахь хӀара чурт доьгӀера. ТӀаккха и хьалха хилла бух тхан дедас боьгӀа бисина оцу тӀулга бух иза а ларбан, безаман иштта иза Ӏадда а буьтуш, гонах хӀара керт а дина, хӀо топоним дола дечуха хӀара лардеш, хӀара елла дӀа ца ялийта. ТӀаккха лардина ду хӀара. ХӀинца дехьа-сехьа волчо, ийман долчо, бусалба дог-ойла йолчо саца а соций, доӀа а до кхузахь, Дала гечдойла, Дала декъала дойла шу, олу. И ду-кх вай лоьхург, и ду-кх вайна цунах дезнарг. ТӀаккха дера кхунах йоккха вайна дуьненан са ма ца оьшу, вахана вайна цхьа а кхин бахамаш ма ца оьшу. Эхарт ял, дог цӀена хилар, тӀаккха дог бусулба хилар, и меттах хьедеш гӀуллакх ду-кх хӀара, иштта ларъян Ӏалашйина топоним ю-кх хӀара хӀинца, дойна чурт аьлла йоккхуш цӀе ю-кх хӀинца. Меттигийн цӀераш ларъярарий, тӀаккха оцу меттигийн дола дар, цуьнан хьокъехь дара вай къамел. Оцу тӀе догӀуш къамел ду хӀинца вай хӀокху хьокъехь ден дерг. ХӀокхунах хӀо юьртарчу наха Дадин шовда олу. И Дада юха а боху, сан деда ву Джунайд, цо даьккхина дара хӀара шовда. ТӀаккха хӀинца вай тӀехь долу мехкаш, хӀара цанаш а Дадин де, цуьнан ден де а хилла меттигаш ю. ТӀаккха шайн дайшкахь дуьйна а хӀокхехь цанаш а хьокхуш, кхаш а лелош, ялташ а дуьйш лелачу хенахь шайн маьӀ-маьӀне шовданаш дохуш хилла. Вай ма-аллара, хӀо меттиго а, Ӏаламо а хийцамаш бо, цхьадолу шовданаш текхе хӀаллакьхуьлу я пха букъалой чекхдовлу, тӀаккха бух боцуш ма дац дуьненара хӀума. Иштта шен шовда эшчи, Дада соккхахь цхьа пха карийна хӀума дина, даьккхина хиллера шовда ша жимо волчу хенахь. ТӀаккха и дийна волчу хенахь, сан 27 шо долуш дӀакхелхина иза. Цуьнца мангал а догӀуш, кхузахь цанаш а лелош, ялташ а лелош лелачу хенахь, хӀокху шовдан тӀехь, хӀокхунах дезар а оьцуш, Ӏийнера тхо. ТӀаккха хӀара иштта такха а теккха, пха байна дайнера хӀара. Масех шарахь да дайна лаьттира хӀара. Йо, Асланбека цхьа накъосташка къахьегийтина болх бина, и пха кара а бина, юха гонах керт а деш, хӀума а деш, хӀара юха меттахӀоттийна. ТӀаккха я хӀаллакьхила новкъа яьлла топоним яра, оцу топонимо цӀе йоккхуш долу хӀара Дадин шовда цуьнций дӀа, юкъа дӀадер долуш, довр долуш дара хӀара. ТӀаккха деден безам, деден марзо а йолуш, тӀаккха халкъана пайденна а долуш, доьхна малхий а долуш йолу хӀара меттиг дола дар, хӀара хӀаллак ца хилийтар, и декхар а лерина, иштта хьуна дола дина. ТӀаккха кхул хьалха ас цхьаъ-шиъ киншка арахецнера, «Турти хутор зажигает звёзды» аьлла оьрсийн маттахь цхьаъ, «Ирзера мукъам» аьлла нохчийн маттахь цхьаъ. ХӀинца тахана вай йийцаш хьехош йолу и топонимаш оцу шинне киншкийн тӀехь, тӀаккха церан маьӀнаш а дохуш, церан историш а йовзуьйтуш, йозанехь яздина билгалдина а ду оха. ТӀаккха иштта дахарехь дийна хӀара топонимаш иштта дола а дина. ТӀаккха хӀокхахь хӀара сурт-куц тодеш, веанчун мала, охьахаа, вистхила къамел дан, хӀара меттиг латто, хӀара шовда дехаш хилийта, хӀара юкъара дӀа ца далийта, и топоним ехаш хилийта бина болх бу-кх хӀара. Дала хӀара шовда а беркате дойла, хӀара аьхна а дарбане дойла хӀара мел молчун. ХӀара меллачо, муьлххачо, Дала сагӀа дойла хьо даьккхинчун, Дала гечдойла хьо, хьо тӀехь къахьегначун бохуш дерг аларе сатуьйсуш, ларъеш, дола деш меттиг ю-кх хӀара. ХӀара а ю ТӀуртиг-Отаран топонимийн юкъахь шен цӀе йолуш меттиг ю хӀара, хӀокхунах Баьчка шовда олу оха. ХӀокхунах бакъ цӀе Шахид яра, йиша-вашас, гергарчара, кегийраша иштта Баьчка олуш, нанас тиллина цӀе яра цуьнан лелош. ХӀинца хӀокхара дӀа 100 метр йоцуш эццехь кертахь Ӏаш вара и. ТӀаккха и ши шовдан чӀогӀа хало хьоьгуш бара, гӀо лаха Ӏин чохь дара, и Хьаькийн шовда олуш, дукха генара ирх хьалакхехьа дезаш дара и шовда. ТӀаккха цуьнан гӀайгӀа беш араваьлча, кхузахь хӀара пха а карийна, цо кху шовда динера. Цул тӀаьхьа вогӀу-воьдучунна куьпахь, мангалхь, асархь болчарна а мела а долуш, доьхна мала а долуш, хаза шовда а хилла, хӀинца 50 шо, 40 шо ирх охьа а хан ю хӀара дола, хӀара девза. Иштта Баьчка шовда олуш. ТӀаккха дола ца дича, хӀаллакьхилла, юха еха юкъ яхьара хӀокхо, хьуна доьзалш цхьаццанхьа шен рицкъанца баха аренца охьабахана бу. ТӀаккха ша Дика цӀе йоккхуш, дика кӀант вара, нохчийн фольклорехь долу коьрта иллеш дагахь хууш. Уьш ша доьшуш болчу студенташна, хьашт дезарна хилла эш баьхкинчу хенахь, цаьрга уьш дӀа а яздойтуш, Ӏаламат чӀогӀа и агӀо дика болуш стаг вара хӀара, доьналла долуш къонах стаг вара. Иштта цуьнан цӀе ларъян, тӀаккха хӀара шовдан хӀокхунах дезар оьцуш волчуьнга цунна доӀа а дайта, мел бехий балийта, иштта и Ӏалашо а йолуш ларйина ю хӀара топоним, хӀара лаар я ца яйта. Ткъа хӀокхунах иштта нахана мала дезарна а долуш къуллу ца дина, доьхна мала хӀокху Нойчу дерзийна, кху Нойчу догӀуш ду хӀокху тӀера хӀара шовда. Ткъа хӀокху юьртахь хӀинца догӀу гена хьуьнар далийна, шовдан хиш ду хӀора а кертахь. ТӀаккха хӀора шовдане мела, малар хьаштана хӀорш дукха лела а ца до, тӀаккха доьхна деза хиш алсам. Цундела хӀара нойш а хӀиттийна, хӀокху чохь иштта хӀара хи латтош, лардеш, иштта яха йисина ю-кх хӀара топоним. Тахана вай дийцинарш Ӏаламат мехалчу темийн къамелаш ду. Топоним яйча, оцу чу вай ма-аллара йиллина йолу историн хазна, дахар, культура хазна йов. Уьш дерриге а дӀадайча, шолгӀачу денахь кхин а дайча, тӀедогӀучу шарахь кхин а, кхин а вай хӀаллакьхилийча, мотт вай талхийча, вай ваьш буьйцуш нийса ца бийцича, вешан фольклор, истори вай хӀаллакйича, нохчийн къам ду ала де доцуш девр ду-кх вай. ТӀаккха Ӏилманчаша и боху, хьекъал долчу наха и боху, тӀаккха доьшуш болчу наха и боху, Ӏеламнаха и боху, ярташкахь бехаш болчу наха и боху, ларде вай, шовда ларде вай, цуьнан цӀе а ларъе вай, топоним ларъе вай, тӀаккха вешан гӀиллакх-гӀуллакх Ӏалашде вай, вешан ламастийн дола де вай, уьш цӀинде вай, бохуш долу къамелаш ду-кх вайна массанхьа хезаш дерш. Вайна а хеза уьш, уьш кегийчарна, тӀекхуьучарна дӀадийца вайна тӀехь и декхар ду. Иштта и некъ айина арадевлла, тахана хӀокху дуьрта хьадаьхкина тхо, хӀокху тӀехь вешан къамел сацор ду вай. Кхин тӀейогӀучу передачашкахь а кхин а, кхин а мехала долуш, довза сатесса а долуш долу къамелаш шуна довзуьйтур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла.